Аван-и, тус-тӑванӑмӑрсем, самана авӑрӗнче пирӗн кӑларӑм вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Паян эпир сирӗнпе пӗрле театра тав тӑватпӑр. Чӑваш театрне тата унта ӗҫлекен артистсене, ертӳҫӗсене те. Пирӗн паянхи кӑна паллӑ сцена ӑсти те, пултаруллӑ ертӳҫӗ те. Паллашӑр-ха унпа. Николай Данилович Григорьев 1939 ҫулхи ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Ҫӗрпӳ районӗнчи Ҫӗньялта ҫуралнӑ. 1961 ҫулта Мускаври театр ӳнерӗн институтне пӗтерсе Чӑваш патшалӑх академи драма театрне килнӗ. 40 ҫулта 100 ытла сӑнар калӑпланӑ. 20 ҫул пӗр вӑхӑтрах артистра та, директорта та вӑй хунӑ. 2002 ҫултанпа Чӑваш патшалӑх культура институтӗнче сцена ӑсталӑхне вӗрентет. Владимир Ульянов Ленина вылянӑшӑн РСФСР патшалӑх премине тивӗҫнӗ. Николай Григорьев ҫавӑн пекех Чӑваш ҫамрӑкӗсен премийӗн лауреачӗ, Чӑваш Ен тата Раҫҫей халӑх артисчӗ. Пултарулӑхне, сумлӑ ӗҫӗсене кура ӑна орден-медальпе чысланӑ, Ҫӗрпӳ районӗн хисеплӗ ҫыннисен йышне илнӗ. Николай Данилович, тӗрлӗ ҫынсемпе калаҫсан ҫакна асӑрхама пулать. Нумайӑшӗ артистсем те хӑйсен паянхи профессийӗ пирки ача чухне тӗлӗкре те тӗлленмен. Эсир те пӗлнӗ тӑрӑх малтанласа артист пулма шутламан, вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн, шкул хыҫҫӑн тухса кайнӑ Хусана ветеринара вӗренме. Ҫапла-и? Тӗрӗс. Ҫак саманта мӗнлерех пурнӑҫ ҫаврӑнса тухрӗ, сцена ҫине мӗнле илсе ҫитерчӗ, аса илер-ха паян. Чӑваш ялӗнче пурӑнакан чӑваш ачи уйрӑмах 50-мӗш ҫулсенче вӑрҫӑ хыҫҫӑн кам театрӗнче шутлама пултарнӑ ун чухне. Ну вот ҫавӑн пек пулса тухрӗ. Вот вӑтам шкул пӗтертӗмӗр те ҫапла пухӑнтӑмӑр та хамӑр мӗнсем ялти ачасем пурте пиллӗкӗн улттӑн эпир пӗтертӗмӗр. Ну ӑҫта каймалла? Пӗри калать, Хусана. Эп калап, мӗн тума Хусана? Ара, Шупашкарта мӗн чухлӗ унта институт. Хусана каймалла тет. Вӑл пысӑкрах шултра хула пулнӑ-ха ӗнтӗ. Сумлӑрах хула шутланнӑ. Унта тет ветеринари институчӗ пур тет. Эсир вара выльӑх-чӗрлӗхпе туслӑ пулни мӗншӗн шӑпах ветеринар еннелле? Ара маншӑн вӑл ветеринар тени вӑл пӗрремӗш хут илтетӗп Эп калап, мӗнле мӗн вӑл ветеринар? Выльӑх тухтӑрӗ тӑваҫҫӗ унта тет. Эп шутлап, мӗн тума мана выльӑх тухтӑрӗ? Ну, ҫапах та кайнӑ вӗт-ха эсир унта. Ну, ыттисем пурте каяппӑр терӗҫ пурте. Ну, пурте каяҫ-ха та, мӗн тума тӑрса юлас пӗччен. Эп те пӗрле карӑм. Ну, ҫитрӗмӗр Хусана, экзаменсене патӑмӑр, пӗри те кӗреймерӗҫ. Мана пӗр балл ҫитмерӗ. Вот вара таки выльӑх тухтӑрӗ пулаймарӑм. Вара пурнӑҫа ҫав ялтах улӑштарчӗ. Вара аннене каларӑм, эп те каяп Шупашкара. Ман Шупашкартан пирӗн пата ҫитме 37 ҫухрӑм ҫеҫ пуйӑспа каймалла, пуйӑспа. Ну, каларӑм Шупашкара. Такам мана каларӗ, СМУ-4 тет. Строительство ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ. Ага. Строительно-монтажное управление 4. Ну, кӗтӗм ҫанта кантурне. Кирлӗ сире ҫам пек ҫын. А етес мӗн тума пӗлен? Эп калап, ним тума, ним тума, ним тума та пӗлмест. Ялти ачапча. Вот. Ну, юрать терӗҫ, грузчик пулан. Ну, грузчик пултӑм. Ну, ӗҫлерӗмӗр. Вара пӗррехинче ҫапла алӑ хӗрринче пушататпӑр баржа, темскер. Пирӗн бригадӑра пӗр чӑваш ачи пур. Вӑл ӗлӗк ӗҫленӗ пулнӑ мӗнре? Ҫамрӑксен театрӗнче. Эсет пӗлетни тет, халь тет, студи тет, пуҫтараҫҫӗ тет. Артист пулас текенсем. Артист пулма тет, студи пуҫтараҫҫӗ тет. Вара тет, вӗрентеҫҫӗ Мускавра тет, вара каялла сикелеҫҫӗ тет. Вара театрта ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ вӗсем тет. Эп калап, мана мӗн тума кирлӗ вӑл? Унччен эсир театра ҫӳрени, унччен театра ҫӳрени. Пулман нихҫан та. Нихҫан та пулман. Вара эсир куракантан маларах артист пулма шутланӑ. Театрне Шутлама, вот ҫав, ҫав ман юлташ каланипе ӗнтӗ. Килӗшнӗ. Тӗлӗнсе каймалла. Вот ҫав ҫынта халь тӗл, тӗл пулас пулсан эп ӑна, эп ӑна. Ыталаса чуп тунӑ пулӑттӑм. Ҫапах та кам вӑл ун ячӗ-ши пур ҫак ятсӑр геройӑн? Пӗлмест эп ӑна. Кайран пӗлме тӑрӑшрӑм. Унтан ыйтап, кунтан ыйтап. Ара, ятне те пӗлмест-ха та. Ятне те манса кайнӑ. Эй, турух, вот ҫавӑн пек пулса иртет пурнӑҫра. Ҫӗрӗпе вӗрентӗм басня, пӗр сӑвӑ. Ҫитрӗм ирхине 10 сехете. Ну, пуҫтарӗҫ хайхи манран ыйтма. Вот. Ну, мӗскер, вот теҫҫӗ, ну-ка вуласа пар-ха басня, вуласа патӑм. Мӗнле вулани эп паллах шутланӑ, ӑна эп астумас. Пӑлханнӑ та пуль-ха ӗнтӗ ахӑртнех. Ара, мӗнле пӑлханнӑ кунта, ай тур-тур. Ара, мӗн чухлӗ унта комисси ларать. Ялти ачапча. Мӗн каласси ӗнтӗ унта. Нӑк юрласа пар, юрласа патӑм. Мӗн юрланӑ? Ун ташласа пар теҫҫӗ. Ӑҫтан ташлап ӗнтӗ? Мӗн туни эп унта пӗлмест. Ҫитет терӗҫ. Тав турӗҫ мана, спасибо терӗҫ. Халь эсир теҫ тухма пултаратӑр. Кайран мӗнрен комиссинчен ҫын тухрӗ, вӑл пире каласа пачӗ. Вот тет кама-кама илнӗ студине. Григорьев Николай Данилович. Пӑхкаларӑм. Те савӑнмалла. Тен, тата Григорьев пур кунта. Никам та ӗнтӗ шарламасть. Кайран вара пырса мана ыталама пуҫларӗҫ, ал тытрӗҫ мана. Шалт аптраса ӳкрӗм. Мӗн тумалла? Савӑнмалла-и? Мӗн тумалла? Ну, савӑнтӑм паллах. Ара, института кӗреп-ҫке-ха. Мускав институтне кӗреп. Пӗр шутламан ҫӗртрен тенӗ пек. Нихҫан ӗмӗтленмен те, тӗлленмен те. Вара ҫапла май эсир выльӑх сиплекен тухтӑр мар, этем чунне сиплекен ҫын пулма Ҫав вӗҫе каласа пӗтереп. Пӑхап, уже поезд кайнӑ. А теп, мӗн кунта? Вӗҫтертӗм 37 ҫухрӑм ҫурран. Киле. Киле. Ара, ҫулла пей-ха та, час тӗтӗм пулмасть. Ҫитрӗм киле. Анне теп ҫапла-ҫапла мана института илчӗ, эп института вӗренме кӗтӗм. Мӗнле института тет? Театр институтне артист пулап теп. Пӑхрӗ ҫапла. Ҫапла алӑ сулчӗ те каларӗ. Ӑна мӗнле ӑнланмаллаччӗ ҫак алӑ сулнине? Эп ун чухне аптӑрарӑм вара, ара, ман анне вӗт-ха вӑл. Ывӑл ачи вӗренме кӗнӗ Мускава. Мӗн те пулсан каламалла вӗт-ха ӑна. Ҫук, калӗ. Кайран аттее тӗл пултӑм, ҫапла-ҫапла теп. Ну, тет, кӗнӗ пулсан, тет, маттур, тет, молодец, тет. Ну, вӗт-ха ялта пурӑнакансемшӗн, эп хам та астӑватӑп ӑна, калӑпӑр, ҫакнашкал артист е юрӑҫ е ытти пултарулӑх ҫулӗпе каяс текенсене темле урӑхларах йышӑнатчӗҫ. Ун чухне те ҫаплах пулнӑ пуль-ха. Мӗншӗн тесен чӑн-чӑн профессин вӑл ялта, унта пӗлместӗп, пысӑк ӗҫ тума пултаракан та машинӑпа чупакан Тӗрӗс, усӑллӑрах пулнӑ пулчӗ. Тӗрӗс, эпӗ кайран хам та ӑнлантӑм, но только ун чухне эп ӑнланма никак пултарайман. Мӗнле-ха теп, хамӑн тӑван анне вара савӑнмалла вӗт-ха ун ывӑлӗ института кӗнӗ. Кайран шутлап, вара ялти ҫыншӑн вӑл артист кам вӑл? Камит. Инженер унта, техник, врач тата ытти те. Вот вӑл. Чӑн-чӑн ҫын. Чӑн-чӑн ҫын вӑл, чӑн-чӑн арҫын. Астӑватӑп-ха пӗр кулӑш евӗрлӗ япалах, анекдотах пулӗ вӑл. Пӗр артист калать тет те, калаҫаҫ те юлташӗпе. Ӑҫта ӗҫлетӗн-ха, мӗн тӑватӑн? Юрлатӑп сцена ҫинче. Чим-ха, юрласа эпир пурте юрлатпӑр-ха пӗр куркасӑр ӗҫсен. Ӗҫлесе мӗн ӗҫлем вара? Ӗҫлесе ӗҫлеҫҫӗ. Япалах пурте пӗлеҫҫӗ. Ну, вӑл паянхи кун та вӑл ялта пурӑнакан ҫыншӑн вӑл артист вӑл. Ну, пырса кураҫ, конечно, сана. Ҫапах та артистсем хӑйсем пурте пӗлеҫҫӗ, мӗнлерех йывӑр ӗҫ вӑл артист ӗҫӗ. Эсир ахӑртнех ӗнтӗ вӗренме пуҫласанах туйса илнӗ. Аса илтӗр-ха ҫав вӗреннӗ самантсене Мускавра, ГИТИСра вӗреннӗ ҫулсене кампа вӗренеттерчӗ, камсем вӗрентетчӗҫ сире? Ой, вӑл маншӑн мар, пирӗншӗн, пире илчӗ унта 22 ача. Чӑвашран? Чӑвашран, ага, студи. Вот пирӗн чӑваш театрӗ валли. Эпир ну, Мускав тенине паллах илтнӗ ӑна, кӗнеке ҫинче вуланӑ, радиопа итленӗ, вӑл ҫапла. Но курма, пӗрремӗш хут куратпӑр вӗт-ха. Эп, ну, эп мар, ну, ытлашши, ну, Пурте, ман шутпа, рояль, пианино, пӗрремӗш хут куратпӑр. Ай, тур-тур-тур-тур. Вӑл пирӗншӗн тӗлӗнмелле пысӑк телей пулнӑ паллах. Хӑй институчӗ вӑл пӗр институт, а Мускавпа ҫӳрени, Мускавра 5 ҫул пурӑнни вӑл тепӗр институт пирӗншӗн. Пурнӑҫ институчӗ. Ҫапла пулнӑ-ха. Ара, урамдар иртсе пыран ҫав мӗнсене вулан, рекламӑсене вулан. Вот ҫав та вӗт-ха вӑл интереслӗ. Ой, ман шутпа вӑл пирӗншӗн чӑнах та питӗ пысӑк телей пулнӑ. Кӑштах пултарулӑх ҫулне хӑварӑпӑр та таврӑнӑпӑр-ха ун патне. Анчах та эсир таврӑнсан вӗренсе килсен нумаях та ӗҫлемен артистра. Тепӗр хут вӗренме кайнӑ ҫавӑнтах ГИТИСах. Мӗнле пулса тухрӗ ҫакӑ? Мӗн сӑлтавпа? Ой, каллех вӑл ӑнсӑртран. Ну, пӗррехинче Маркелов текен министр пулнӑ пирӗн. Культура министрӗ. Культура министрӗ. Хӑйӗн патне чӗнчӗ те калать. Ну, тет, ӗҫле-ха тет, маттур тет, лайӑх ӗҫлен тет, ай пырса вӗренме ярасшӑн тет. Эп калапра, ну, ваҫ вӗренсе килтӗмех те Тата мӗнле вӗренме каймалла ман? Директор пулмалла тет. Ман, эп калап, манран директор? Ну, кӑлар-ха тет. Эсир халь пӗрле ӗҫлетӗр тет. Музыка театрӗ, чӑваш театрӗ, пӗр театрта, пӗр дирекци. Ҫуртне туса пӗтереҫҫӗ тет. Музыка театрӗ валли, халь театр опера балет ӗнтӗ ун ҫуртне. Вот вӗсем тет куҫмалла, эсир вара кунта юлатӑр тет. А сирӗн валли тет, сирӗн театр валли директор ҫук тет. Элле Николай Алексеевич, ай, тӗлӗнмелле директор пулнӑ пирӗн. Вот вӑл мӗн музыка театрне каять тет. Эс вара унта ӗҫлеме пуҫлан тет. 67-мӗш ҫулта пулчӗ вӑл. 1967 ҫулта. Ну, министр ыйтать те, ыйтать хатай, министр калать хатай, эп мӗнле ӗнтӗ, айӑк теме май ҫук, юрать терӗм ӗнтӗ. Чемодан пуҫтарса тухса кайрӑр теп. Вара карӑм, сентябрьте карӑм, коллеги тиса хамӑр института. Вот, мана ячӗҫ мӗне, унта юнашарах Маяковский ятлӑ театр пулнӑ. Мӗнле пулнӑ, халь те пур вӑл. Вот ҫавӑнта вӑл директор пулнӑ. Вара ҫавӑн ҫумӗнче эп вӗреннӗ. Вӑл ман учитель пулнӑ. Вот вӑл мана пӗр ҫулталӑк вӗрентрӗ. Вот, ун ҫумӗнче вӗрентӗм. Николай Данилович, кайран Шупашкара таврӑнсан тӑван театра килсен эсир Турра шӗкӗр тесе калас пулать пуль, сцена ӗҫне те пӑрахман. Хуҫалӑх ҫак кӗтӳҫӗ тесе каланӑшӑн каҫар та, ҫапах та вӑл хуҫалӑх ӗҫӗ ытларах ӗнтӗ ҫыхӑннӑ чупса ҫӳрессипе тата ыттипе вӗт-ха. Анчах та сцена ӗҫне те пӑрахман. Тӗрӗсех тунӑ эсир паллах. Ҫакнашкал тата тӗслӗхсем пулнӑшӑн мӗнле-ха вӑл пултарулӑх ӗҫне ҫак хуҫалӑх ӗҫӗпе ҫыхӑнтарма май пур? Вот эс тӗлнен, паян эп тӗлнеп, хамран хам тӗлнеп. Но ун чухне, паллах, ӗнтӗ ҫамрӑк пулнӑ, 30-40 ҫулсенче пулнӑ эп. Но вӑйпитти, но ҫавах тет-ха вӑл директор вӑл, хуҫалӑхпа палӑрнакан ҫын вӑл. Ҫапла ҫав. А артист вӑл сцена ҫинче вылякан ҫын. Вӑл творчество, а кунта хуҫалӑх япалисем. Кунӗпе хуҫалӑхпа аппаланан, вара каҫхи сцена ҫине тухса роль вылян. Ӑна вӑй ҫитермелле вӗт-ха. Ай, тур, тур, тур. Хатӗрленмелле репетицисем. Вӑй ҫитернӗ-ха ӑна. Вот 20 ҫул ӗҫленӗ вӗт-ха ҫавӑн пек эп. Вот паян кун та калап хама, маттур деп хама. Калӑпӑр, паян суйласа илме май пулнӑ пулсан пӗрне ҫеҫ е хуҫалӑх ҫынни, е артист. Хӑшне суйланӑ пултӑр тесе? Артист. Унта калаҫу та ҫук. Паллах, артист. Но кунта, конечно, паллах, Валерий Николаевич пирки каламалла. Унсӑрӑн эп ӗҫлеме пултарайман. Вот мӗнле пулсан та вӗт театр вӗт-ха вӑл хуҫалӑх учреждени мар вӑл, творчество учреждени. Валерий Николаевичпа сирӗн сцена ҫинчи пӗрремӗш утӑм та пӗрлех тунӑ вӗт-ха эсир. Эсир вӗренсе тухнӑ чухне ӗнтӗ ҫамрӑк артистсем вӗсем диплом ӗҫӗ кӑтартаҫҫӗ. Сире вӑл ку енӗпе ӑннӑ тесе каламалла пуль, эсир Ромеопа Джульетта лартнӑ. Ой, мӗнле кӑна ӑннӑ, питӗ ӑннӑ. Унта та эсир вылянӑ тӗп сӑнара Ромео, ҫак Шекспир трагедийӗнче, унӑн юлташне вара Меркуцио текенне вылянӑ Валерий Николаевич. Валерий Николаевич вылянӑ, тӗрӗс. Джульеттана вылянни халь каламӑпӑр, ун патне каярах эпир таврӑнӑпӑр тесе шутлатӑп. Ҫав чухнехи тата кам сирӗн пулнӑ сирӗн ушкӑнра, кам ятне асӑнма пултаратпӑр паян тата пӗрле вӗреннисенчен? О, пӗрле вӗреннисенчен Кириллов пулнӑ пирӗн, Леонид Кириллов. Ара пӗтӗм студи унта. Ара ведь питӗ пысӑк спектакль пулнӑ вӗт-ха унта вӑл. Вӑл унта рольсем кӑна мар, ҫав массовка тетпӗр. Унта пӗтӗм студи пӗрле вылянӑ пуринпе те. Вот. Пӗтӗм студи кашнин роль пулнӑ унта. Николай Данилович, паллах, пурнӑҫра эсир пӗлместӗр миҫе роль вылянине, ахӑртнех 100 ытла сӑнар калӑпланӑ пулӗ театр сцени ҫинче. Эп шутламан. Сирӗн унта путишле сӑнарсем те пур, пӗлетӗп. Питӗ ҫакнашкал историллӗ тепӗр сӑнарсем те пур ҫав шутра. Чӑваш халӑхӗн, чӑваш литературинче паллӑ сӑнарсем те пур, тӗрлисем пур. Ятран вӗсене кӑшкайрах асӑнтӑмӑр-ха, хӑш сӑнар мӗнлерех пулнине. Пӗтӗмӗшле илсен эсир амплуа текеннипе хӑш сӑнар сире ҫывӑхрах пек туйӑнать? Кам эсир пурнӑҫра? Амплуа тенипе, ну, ҫавӑн пек амплуа пур, социальный герой. Заводра та ӗҫлеме пултарать вӑл. Вот ҫавӑн пек социальный герой. Халӑхран тухнӑ ҫын. Халӑхран тухнӑ ҫын. Питӗ тӗрӗс. Тӗрӗссипе тухман халӑхпах пурӑнакан ҫын тесен тӗрӗсрех пуль. Ага, халӑхран тухнӑ ҫын. Тӗрӗс. Артист профессийӗ килӗшекен рольсенче кӑна тӑмасть-ха вӑл. Тен, килӗшменнисем те пулнӑ пуль. Выляс темен япаласем выляма тивнӗ сирӗн пурнӑҫра? Ой, ун пирки калаҫмастпӑр. Калаҫмастпӑр. Калаҫмастпӑр ун пирки. Чӑваш литературинчи паллӑ произведенисене Академи драма театрӗнче паллах нумай лартнӑ. Ҫав шутра Петр Осиповӑн «Айдар» Айдар. пьесине те сцена ҫине кӑларнӑ. Ӑна пӗрре мар кӑларни те пӗлетпӗр. Эсир Айдара вылянӑ хӑй Айдара вылянӑ. Айдар ӗнтӗ паянхи куҫпа пӑхсан вӑл, тен, вӑл ҫӗр ҫинче ҫирӗп тӑракан ҫын пуль. Анчах та эсир вылянӑ вӑхӑталла, паллах, вӑл ӗнтӗ, тен, класс тӑшманӗ те пулнӑ пуль, вӑл ӗнтӗ пуян ҫын пулнӑ. Ҫапла, ҫапла. Эсир Айдара хӑш Айдарне вылянӑ чунпа сире хӑш Айдара ҫывӑхрах? Кама вылянӑ эсир? Ҫак сӑнара? Пуян ҫынна вылянӑ. Пуян ҫынна вылянӑ. Вӑл ведь нумай калаҫса тӑман ҫав ытти ҫынсемпе. Лайӑх роль пулнӑ. Интереслӗ роль пулнӑ. Выляма та интереслӗ пулнӑ мана. Халӑх та лайӑх йышӑнатчӗ ӑна. Вот. Ну, спектакльне е Айдар сӑнарне? Нет, спектакльне те, но Айдар пирки мана каламан, конечно, но спектакльне халӑх лайӑх йышӑнатчӗ. Вот чӑнах та уже миҫе ҫул кӑтартрӑм эпир ӑна, но халӑх чӑнах та лайӑх йышӑнатчӗ. Ну, ҫав 70-мӗш, 80-мӗш ҫулсенче, 20-мӗш ӗмӗрте вӑл, ман шутпа, вӑл пирӗн театршӑн чи ҫӳллӗ шай пулнӑ чӑваш театрӗшӗн. Унта вӗт ларӑма мар, ниҫта тӑма та вырӑн ҫукчӗ вӗт. Тӗлӗнсе каймалла вӗт. Ай тур-тур, кашни спектакле мӗн чухлӗ автобуссемпе килетчӗҫ. Халь ун пекки ҫук. Ну, халь ӗнтӗ мӗнле калас та, ялӗ те кӗт урӑхларах ял. Ҫамрӑксем ҫук халь ялта, ҫамрӑксем пурте каяҫҫӗ хулана. Ӗлӗк ун пек пулман. А халь ялӗ, халӗ халь калаҫҫӗ, пӗчӗк ачасем те вырӑсла калаҫаҫҫӗ тет чӑваш ялӗсенче. Вара чӗлхи пулмасан пӗр республики те пулмасть, халӑхӗ те пулмасть вӗт. Вылянӑ сӑнарсем артистӑн пурнӑҫӗнче ахӑртнех ӗнтӗ вӗсем темле йӗр хӑвараҫҫех. Айдар сирӗн пурнӑҫра вӑл мӗнпе асра юлнӑ ҫапах та? Эп, эп хамӑн сӑнарсем пирки калас пулсассӑн, Айдар пирки каласшӑн мар. Юрать, ыттисем пирки. Вот ман пур Сатин, на дне, Горький. Вот Хӗвелсӗр тесе куҫарнӑ эпир ӑна. Хӗвелсӗр ятлӑ пулнӑ спектакль вӑл. Аким, вот «Власть тьмы» Толстойӑн. Фальстаф, Виндзорские проказницы, Ашкӑнчӑк, Ашкӑнчӑк инкесем Шекспирӑн. Вот чӑнах та вӑл маншӑн эп вӗсене манмас. Вӑл вӗсем яланах ман чӗрере. Вот ыттисем пирки, ну, ыттисем те пулнӑ паллах, вот ҫак виҫӗ сӑнар маншӑн питӗ хаклӑ вӗсем. Ӑнланмалла. Тата тепӗр сӑнара та ман куракансене аса илтерес килет. Тен, вӑл паянхи ҫамрӑксемшӗн питӗ курӑмлах та мар пуль, анчах та хӑй вӑхӑтӗнче Владимир Ильич Ульянов Ленин сӑнарӗ вӑл уйрӑм вырӑн йышӑнах сирӗн пултарулӑхра. Тӗрӗс, тӗрӗс, тӗрӗс. Калӑр-ха тархасшӑн. Эп илтнӗччӗ ҫакнашкал сӑмах та ун чухне совет саманинче Ленин рольне сцена ҫинче уҫса парас тесен ятарлӑ темле комисси витӗр те тухмалла пулнӑ тесе. Пулнах-и ҫавӑн пек? Ҫапла пулнӑ, ҫапла пулнӑ. Но тӗлӗнмелле. Вот 100 ҫул Ленин ҫурални. 1970-мӗш ҫул. Я хайхи ну, Терентьев ҫырнӑ пьеса «Хумсем ҫырӑна ҫапаҫҫӗ». Леонид Николаевич Родионов пирӗн аслӑ режиссер. Мана калать, вот тет ҫав мӗне тет, пьесӑна лартасшӑн-ха тет, унта тет ҫамрӑк Ленин сӑнарӗ пур тет. Владимир Ульянов. Ӑна сана парасшӑн тет. Эп калап, мана Ленин рольне Ленин мар тет вӑл тет. Ҫамрӑк Ленин тет. Владимир Ульянов тет. Гимназист. Ачапча пока тет. Ну, ҫав Ленин вӑл. Ну, апла-и, капла-и, эп артист. Мана каланӑ, ман тӑвас пулать. Ага. Ну, пуҫларӑмӑр ӗҫлеме. Ӗҫлерӗмӗр, ӗҫлерӗмӗр. Яваплӑхӗ пысӑк, паллах. Ой, тур, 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 тур. Ленин хӑй вӑл мӗнле пулнӑ ҫын. Ҫынлӑхӗ, унӑн ӑс-пуҫӗ, унӑн характерӗ. От, ара вӗсем, вӗсен ҫемйи пирӗн Яковлевӑн ҫемйипе туслӑ пулнӑ вӗт-ха. Пӗр-пӗринпе хутшӑннӑ вӗсем. Пӗрехмай хутшӑнсах тӑнӑ. Тӗлӗнсе каймалла вӗт-ха. Ну, вӑл чӑвашсемшӗн те нумай ӗҫ тунӑ-ха та вӑл. Ман шутпа вӑл чӑвашсемшӗн чӑнах та нумай тунӑ. Он вӑл та нумай тунӑ, ашшӗ мӗнле нумай тунӑ. Ашшӗпе пуҫне калӑпӑр йӑлтах вӗсем вӗт-ха пехилӗпе тунӑ япала. А ҫапла ҫапла. Шкул уҫнӑ. Ага. Ашшӗпе пирӗн Иван Яковлевичсем, ну, туслӑ пулнӑ-ха та пӗрехмай. Кумсем те пулнӑ теҫҫӗ вӗсем. Кумсем те пулнӑ теҫҫӗ вӗсем. Вот ӑна пӗлмес. Пулнӑ пуль, пулнӑ пуль. Но вӗсем питӗ туслӑ пурӑннӑ. Ӗҫленӗ май, мана хамӑн партнерсем те пулӑшаҫ, режиссерӗ паллах питӗ пулӑшать, драматургӗ. Ну, пӗрле пухӑнса ҫапла таки спектакль турӑмӑр. Юрӗ, спектакль пулчӗ, хамӑрӑн пулчӗ. Ну, ха, мӗн, комисси йышӑнмалла. Мускавран килекен комисси. Мӗнле йышӑнчӗ? Килчӗ комисси, пӑхрӗҫ, лайӑх терӗҫ, маттур терӗҫ, мана та маттур терӗҫ, йышӑнчӗҫ. Но эп тӗлӗнтӗм, но эп ҫеҫ мар унта, но унта вӗт-ха ытти, ну, пӗтӗм паллӑ артистсем вылянӑ пирӗн театрӑн паллӑ артистсем. Терентьев унта, Родионов тата ыттисем паллӑ артистсем. Но пирӗншӗн, паллах, вӑл тӗлӗнмелле чаплӑ самант пулчӗ. Кайран ку ҫитмелле ҫулта теперь мӗн Леонид Николаевич калать. Пирӗн тет ҫак спектакле тет тӑратаҫҫӗ тет мӗн тума. Патшалӑх премине. Раҫҫей патшалӑх премине тӑратаҫҫӗ. Станиславский ячӗллӗ. Я, я, я. Ну, тӑратаҫҫӗ лайӑх. Но шутлану. Кам шутлать ӗнтӗ пирӗн спектакль ҫинчен? Ун пеккисем унта ҫӗрӗпех. Ара, Раҫҫейре мӗн чухлӗ наци театрӗ. Кайран пире чӗнчӗҫ Мускава. Ҫак тӑваттӑн пиллӗкӗн эпир пулнӑ. Чӗнчӗҫ, ҫавӑнта Совмен ҫуртне пухса председатель пире пачӗ преми кашни те. Но тӗлӗнмелле вӗт-ха. Нихҫан пулман ун пек япала пирӗн театрта. Вот ҫавӑн пек япала пулса тухрӗ. Николай Данилович, театр директорӗ вӑл, паллах, ӗнтӗ чӑн малтан хуҫалӑх ҫынни терӗм. Хуҫалӑх ҫынни. Эсир 20 ҫул ӗҫленӗ тапхӑрта театрта мӗнле пысӑк улшӑнусем, ӗҫсем пулса иртрӗҫ? Каласа хӑвар-ха ҫавсене. Ой. Мӗнлерех тапхӑр пулчӗ вӑл театршӑн тата сирӗншӗн? Вот 69-мӗш ҫулта лартрӗҫ мана. 89-мӗш ҫулччен ӗҫленӗ эп. Шӑп та лӑп 20 ҫул пулать. Шӑп, лӑп, шӑп та лӑп 20 ҫул. Вӑл вӑхӑтра вот чи маншӑн паллӑ самантсем. Виҫӗ хутчен эпир пулнӑ Мускавра гастрольте. Унччен фактически тӑрӑх пулман нихҫан та. Мускавра е Питӗр хулинче унччен пулман. Ҫук, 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 ҫук. Пулман. Пӗрремӗш хут. Пулман. 74-мӗш ҫулта пулнӑ, 81-мӗш ҫулта пулнӑ, 88-мӗш ҫулта пулнӑ, 85-мӗш ҫулта пулнӑ Ленинградра. И пӗтӗм гастролӗсем тӗлӗнмелле хитре иртнӗ. Мӗнле халӑх йышӑнатчӗ пире. Уйрӑмах вот, ну, унта ӗнтӗ вырӑссем те пулнӑ, ыттисем те пулнӑ, но чӑваш. Вӗсемшӗн пулнӑ Ай, тур-тур, вот тӗлӗнмелле йышӑнатчӗҫ вӗт-ха. Спектакль пӗтнӗ, пурте тухса кайнӑ мӗнрен залран. Мӗнре? Ну, ун чухне эпир ҫулла кайнӑ-ха та, хӗлле кайман. Халӑх мӗнре? Тулта сикет. Юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Кил хушшинче. Уяв малалла тӑсӑлать. Тӗлӗнсе каймалла. Киле каймаҫҫӗ ҫавӑнта. Вот мӗнле калас та пӗрле пуҫтарӑннӑ вӗсем чӑвашсем. Вот пӗрле юрлас та килет пулмалла ӗнтӗ, ташлас та килет. Уйрӑмах ҫавӑн пек спектакль курнӑ хыҫҫӑн. Ай тур-тур, вот ҫавӑн чухне вара шутлан. Ай, чӑнах та эпир кирлӗ ӗҫех тӑватпӑр. Театрта спектакльсем кӑтартса. Вӑл питӗ кирлӗ. Вӑл халӑха пӗрлештерет. Тӗлӗнсе каймалла. Вот ҫавӑн чухне вара тин ӑнланан. Чӑнах та вӑл театр пурнӑҫра пысӑк вырӑн йышӑнать. Ун чухне аса илес пулсан, ӗнтӗ патшалӑх енчен совет саманинче нимӗнле кӑлтӑксем те пулман тесе калаҫҫӗ те, калӑпӑр, мӗн чухлӗ укҫа-тенки, ытти япала кирлӗ пулнӑ театра йӑлтах парса тӑнӑ теҫҫӗ те. Ҫаплах пулнӑ-ши вӑл? Е ун чухне те паянхи пек, калӑпӑр, ӗнентерсе министерствӑран ыйтса илмелле пулнӑ, унта кирлӗ укҫа е кӑна тума укҫа кирлӗ. Лару-тӑру мӗнлерехчӗ ун чухне? Вот пирӗн театршӑн лару-тӑру тӗлӗнмелле чаплӑ пулнӑ. Вот пире нихҫан та аюк темен. Нихҫан та. Укҫа-тенкӗпе те, ытти енӗпе те. Вот укҫа-тенкӗ тенӗрен, укҫа-тенкӗ ҫеҫ те мар вӑл. Вот пулнӑ, я знаю, пӗлен паллах, тӗлӗнмелле пирӗн пулнӑ премьер-министр Прокопьев Леонид Прокопьевич. Ай тур-тур, вот вӑл пӗр шутласан Вӗт-ха пирӗн обычно начальниксем мӗнле пулаҫҫӗ? Театр, наци театрӗ кирлӗ, кирлӗ, кирлӗ. Ой, кирлӗ. Мӗнле наци театрсӑр? Обязательно кирлӗ. Вӑл пырать-и ман пата, пирӗн пата, театра, пӗр-пӗр спектакль курма? Ну, пӗр-ик ҫулта пӗрре пырса пӑхма пултарать. А Леонид Прокопьевич кашни спектакле пырса куратчӗ. Вӑл пуҫпа кӑна мар, чунӗпе ӑнланнӑ ҫавна, ҫав театр мӗнле чӑваша, халӑха мӗнле кирлине. Ай тур-тур, вот мӗнле вот вӑл ҫынна эп нихҫан та манас ҫук. Вот мӗн чухлӗ пулӑшнӑ вӑл, вот ҫак халӗ анчах каларӑм-ха, вот Мускава кайнӑ, Ленинграда кайнӑ, тата ытти хуласене кайнӑ, мӗн чухлӗ укҫа кирлӗ пулнӑ. Пире нихҫан та аюк темен. Мӗн чухлӗ кирлӗ, ҫавӑн чухлӗ панӑ. Только йӗркеллӗ кайса килӗр, лайӑх пултӑр, лайӑх спектакльсем кӑтартӑр. Вот. Патшалӑх ҫыннисем, калӑпӑр, парти ҫыннисем репертуара кун пек спектакльсем кӑтартас ҫук тесе ҫакнашкал хушша-хуппа килнисем пулнӑ-и? Нихҫан та пулман. Ӑна хӑвӑрах татса Ман пулман, пирӗн пулман. Вот халь пуҫа пырса кӗчӗ Ислюков. Семен Матвеевич. Ай, тур-тур-тур. Вот тӗлӗнмелле ҫын пулнӑ вӗт-ха вӑл. Эп унпа, паллах, пӗр-ик-виҫ хут ҫеҫ тӗл пулнӑ. Вот ҫак Ислюков вот. Прокопьев Леонид Прокопьевич, вот вӗсем туйнӑ ӑна. Чунӗпе, чӗрипе туйнӑ. Вот ҫав тӗлӗнмелле япала. Ку самантсене паллах ӗнтӗ эп хам куҫпа курман та, анчах та ҫынсем каланӑ тӑрӑх сирӗн ҫулхи ҫынсем тата ҫамрӑкраххисем театра юратакансем пӗрмай вӗсене театрта курнине нумайӑшӗ аса илет паллах. Ҫак пуҫлӑхсем театрсене ҫӳренине. Петров Александр Петровича час-час куратӑп халь те театрта вӑл паян кун ахӑртнех малтан та ҫӳренӗ пуль-ха ӗнтӗ тесе шутлатӑп. Халь калӑпӑр йыхравсем параҫҫӗ. Йыхравсем те шел пулин те вӗсем пуҫлӑхсем патне ҫитеҫҫӗ ҫитмеҫҫӗ, вӗсем килмеҫҫӗ те ахӑртнех ҫитмеҫҫӗ пуль. Ун чухне вара ҫавнашкал йыхравсем пани е вӗсем хӑйсемех билет туянса ҫӳренӗ театра? Нумайӑшӗ йыхравсемпе ҫӳренӗ, Ислюковпа Прокопьев нихҫан та йыхравпа ҫӳремен. Хӑйсем хӑҫан килес? Хӑйсем хӑҫан килес килнӗ, вара ман пата шӑнкӑравлаҫҫӗ. Вот паян сирӗн пата килет Ислюков или Прокопьев. Эпир вӗсене кӗтсе илетпӗр, все йӗркеллӗ. Вот, а ыттисене чӗнмелле. Пӗрре мар-ха, иккӗ-виҫҫӗ чӗнмелле. А пырать-и-ха вӑл? Пулмасан та пултарать. Николай Данилович, паян эсир чӑваш театрне ҫӳретӗр. Ӑна юпаллӑ театр теҫҫӗ-ха ӗнтӗ. Пирӗн нумайӑшӗ юпаллӑ театра ҫӳретӗр, кӗретӗр. Мӗн туса илетӗр? Мӗнлерех улшӑннӑ вӑл ҫак ҫулсенче? 20 ҫул эсир унта директорта ӗҫлемен хыҫҫӑн. Мӗн туятӑр эсир ҫак театра кӗрсен паян? Ҫак Раҫҫей наци театрӗсемпе танлаштарсассӑн пирӗн театра вӑл чи малти вырӑнти театрсенчен пӗри чӑваш театрӗ паянхи кун. Вот ытти наци театрӗсемпе танлаштарсан. Эсир ҫамрӑк ӑрупа паян кунта ӗҫлетӗр. Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институтӗнче эсир актер ӑсталӑхне вӗрентетӗр ҫамрӑксене. Паянхи артистсем, пулас артистсем тесе калас пулать пуль-ха ӗнтӗ. Мӗнлерех вӗсем? Сирӗн вӑхӑтри ҫамрӑксенчен мӗнпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ вӗсем? Ой, Вӗренес туртӑм. Ачисем, ачисем япӑх мар-ха вӗсем. Ачисем лайӑх ачасем, ним те калаймӑн. Но вот мана мӗн пӑшӑрхантарать? Питӗ сахал вулаҫҫӗ. Кӗнеке питӗ сахал вулаҫҫӗ. Вот ҫав Леш ҫапла тӗксе лараканни вӑл. Телефон те, телефон таврашӗ. Ай, тур-тур. Вӑл мана вот, мана кӑна мар, ытти преподавательсене те. Вот, ну, ну ведь-ха кӗнӗ преподаватель ӗҫлеме пуҫланӑ. А вӗсем шусем пӗрех. Вот ларнӑ вӑл ҫапла тӗксе ларать. Пока ӑна кӑларса яриччен вӑл чарӑнмасть. Тен, кӗнеке вулаҫҫӗ вӗсем? Электронлӑ кӗнекесем те пур-ҫке. Электронлӑ кӗнеке килте вулама юрать. Ман урокра мар. Ӑна кайран вулан. Но урокра ведь-ха ҫак урокпа аппаланмалла, ҫак урокпа интереслӗ пулмалла. А вӗсем, вӗсемшӗн вӗсем пӗрех. Хоть ку урок, тепӗр урок. Ну, ку чир ӗнтӗ вӑл, шел пулин те, вӑл институтра вӗренекен ҫамрӑксем кӑна мар, нумайӑшӗн. Ну, нумайӑшӗн, паллах, вӑл, вӑл пирӗн институтри ачасем кӑна мар, ытти институтсенче те ҫакӑн пекех пулнӑ пулин те, паян та ҫавӑн пекех пуль, но вӑл питӗ мӗн лайӑх мар япала вӑл. Эсир нумай ӑрури артистсемпе пӗрле ӗҫленӗ сцена ҫинче, халь вӗрентетӗр каларӑмӑр ӗнтӗ. Паян театра пырсан ҫамрӑк артистсен сцена ҫине тухма ӗлкӗрнӗ артистсен пултарулӑхне хаклама ыйтас килет. Кашни артистӑн пулмалла ӑшра, пуҫра Турӑ пани. Ҫав пур пулсан ытти пӗтӗмпех санран килет. Ӗҫленинчен килет. Ытларах ҫавӑн пек пулать. Артист тӑрӑшать, ӗҫлет. Ну, темех тума пултараймасть, мӗншӗн тесен ӑна ун пек талант Турӑ паман. Вӑл ҫавӑнтан питӗ нумай килет. Вӑл театрта кӑна мар, ытти искусствӑсенче те ҫав вот ҫавӑнтан нумай килет. Паллах, вӑл питӗ лайӑх 2000-мӗш ҫулта пирӗн хамӑрӑн культура институчӗ уҫӑлчӗ. Унта тӗрлӗ ӑстасем хатӗрлеҫҫӗ. Артистсем те, юрӑ-кӗвӗ ӑстисем те тата ыттисем хатӗрлеҫҫӗ. Ҫапах та пирӗн патра вӗренсе тухакансем вӗсем сирӗн пек Мускавра е Питӗр хулинче Ленинградра вӗреннисемпе танлашма пултараҫҫӗ-и? Е ҫапах та расна шкулсем вӗсем? Ну, паллах, Мускав специалисчӗсемпе, пирӗн специалистсемпе танлаштарма май ҫук паллах. Унта ведь-ха вот пире вӗрентнӗ, пирӗн студи хуҫи пулнӑ, эпир ӗнтӗ художественный руководитель тенӗ СССР халӑх артисчӗ Орлов Василий Александрович, Станиславскипе пӗрле ӗҫлекен ҫын. Ну, мӗнле-ха унпа танлаштарма пулать ыттисене? Вӑл нимле майпа та. Вот пирӗншӗн вӑл питӗ пысӑк телей пулнӑ паллах. А ун мӑшӑрӗ тӗлӗнмелле ҫын пулнӑ. Ай тур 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 пире вӗрентетчӗ. Ытларах вӑл вӗрентнӗ паллах, Мария Николаевна Орлова. Леш вӑл ытларах театрта ӗҫленӗ, но пирӗн пата килетчӗ, пӑхатчӗ пирӗнпе, калаҫатчӗ, мӗн тӑватчӗ. Но вӑл пирӗншӗн паллах питӗ пысӑк ҫын пулнӑ. Питӗ пысӑк специалист, артист. Николай Данилович, яш вӑхӑтах таврӑнас килет. Сирӗн пӗрремӗш спектакль Мускавра ГИТИСра лартнӑ спектакль Шекспирӑн трагедийӗ Ромеопа Джульетта пулнӑ терӗмӗр. Кунта тӗп рольсене камсем выляни кӑштах эпир калаҫу пуҫламӑшӗнче асӑнса хӑвартӑмӑр, анчах та Джульеттӑна кам вылянине каламарӑмӑр. Халь ӑна пӗлетпӗр, ӑна вылянӑ Нина Григорьева. Палланӑ ҫын, палланӑ ҫын. Е ун чухне вӑл Григорьева пулман-и? Вӑл Сорокина пулнӑ. Чакак. Эппин, вӑрттӑнлӑх пулмасан, мӗнле паллашнӑ эсӗр Раҫҫей халӑх артисчӗпе Нина Григорьева? Роль панӑ пире. Эп Ромео, вӑл Джульетта. Эп ӑна юратнӑ, кайран вӑл та мана юратнӑ. Вот ҫавна пуҫланнӑ. Вара ҫак сцена ҫинчи вара хутшӑнусем пурнӑҫа куҫрӗҫ. Тӗрӗс. Вот ӗнтӗ пурӑнатпӑр эпир унпа. Сейчас калап. 58 ҫул ҫав Джульеттӑпа вӑл Ромеопа выртать. Вот ҫавӑн пек пулса тухрӗ пирӗн. Пӗр ҫемьере, пӗр килйышра икӗ Раҫҫей халӑх артистне пурӑнма хӗсӗк мар-и, йывӑр мар-и? Ну, артистсенчен ҫук. Вӑл пирӗн нихҫан ун пек, ун пек япала пулман. Хирӗҫесси, тем тӑвасси, тавлашасси ҫав творчество пирки ҫук, ҫук, нихҫан та пулман. Ну, ара, пурнӑҫра ун пек хирӗҫесси, мӗн тӑвасси, тавлашасси мӗнле ан пултӑр-ха ӗнтӗ вӑл. Ун ун пек характер ман, кун пек характер. Паллах пулнӑ. Унсӑрӑн вӑл интереслӗ те мар вӑл. Сцена ҫинче вара ҫакнашкал юратуллӑ мӑшӑра Ромеопа Джульетта хыҫҫӑн тата выляма тӳр килнӗ сирӗн? Сцена ҫинче? Ҫапла. Сцена ҫинче ун пеккиех астумастӑп. Николай Данилович, ҫапах та мӗнле шутлатӑр, чӑваш килйышӗнче ҫемйинче кам хуҫа, арҫын е хӗрарӑм? Килте-и? Килте. Килте только хӗрарӑм. Хӗрарӑм пӗлет, паян мӗн илмелле, ӑҫта каймалла, мӗн тумалла, йӑлт хӗрарӑм пӗлет. Вӑл майласа пырать килти пурнӑҫа. Ман шутпа, шӑп хӗрарӑм пулмалла кил хуҫи. Сирӗн ӗҫе, паллах, театр ӗҫне малалла тӑсакансем пур-и сирӗн килйышра? Ман килйышра урӑх ҫук. Сцена ҫинче вылянӑ чухне, калӑпӑр, залра юлташсем, тӑвансем е пӗлӗшсем пулни артиста ҫӑмӑллӑх кӳрет е вӑл чӑрмантарать вылямашкӑн сӑнара? Маншӑн пулӑшмасть те вӑл, чӑрмантармасть те вӑл. Эп зал ҫинчен шутламастӑп. Зал ҫинче шутлакан артист вӑл артист мар. Мана, маншӑн зал ҫук. Хотя вӑл, паллах, вӑл эп, эп тӗрӗс мар калап. Эп ӑна илтеп, мӗнле йышӑнаҫҫӗ эп каланине. Пирӗн спектакле мӗнле йышӑнаҫҫӗ. Ӑна кашни артист ӑна хӑлхипе илтет вӑл. Туймалла паллах. Туять, илтет. Вӑл ҫав пек пулмалла та вӑл. Но залра такам пӑхса ларни, такам ӑна курни, мана курни, вӑл маншӑн Патша лартӑр залра, ҫук, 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 ҫук. Пачах та пӗлтерӗшлӗ пулмалла мар паллах. Калӑр-ха тӑрхашшӑн, артистӑн чи кирлӗ те паха енӗсене калас пулсан, эп каласа кайма пултаратӑп калӑпӑр, вӑл хитре те яштака пулмалла, малалла каласа кайсан тата мӗнлерех пулмалла чӑн-чӑн артистӑн сирӗн шутпа? Чи малтан, паллах, талант. Чи малтан талант. Енчен те талант пулмасан, ытти пулмасан та пултарать. Талант пулсан вара пулать ытти те. Но ытти каллех ытти пулмасан та пултарать. Каллех ҫынран килет. Вот ӗҫлемесен пулмасть ним те. Ӗҫлес пать. Тарласа ӗҫлес пулать, вот вара пулать. Николай Данилович, эсир театр сцени ҫинче вуншар ҫул ӗҫленӗ. Кино искусстви, кино ӳнерӗ сире илӗртнӗ нихӑҫан та пулин? Кинора ӳкерӗнес е сӗнӳсем пулнӑ эсир пурнӑҫра? Ҫук, ҫук. Кинопа нихӑҫан та ҫыхӑнман эп. Кино ӳкересси ҫинчен шутламан. Мана никам та каламан ун пирки. Ну, чӑвашӑн кино ҫук-ха та ун. Вӑл тапхӑрта пулман. Унччен кӑштах пулнӑ, кайран та пулнӑ. Ӑнланмалла. Пулман. Сирӗн пурнӑҫра тата ҫакнашкал тапхӑр та пур, эсир телевиденире те ӗҫленӗ. Анчах та унта нумаях тытӑнса тӑман темшӗн. Мӗншӗн? Мӗншӗн ытлашши илӗртмен сире телекурав текенни? Вӑл та асамлӑ япала-ҫке. Шутласан. Вӑл тӗрӗс, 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 тӗрӗс. Унта ӗҫленӗ 67-мӗш, 68-мӗш, 66-мӗш, 67, 68 ӗҫленӗ. 1900. 3 ҫул режиссер ассистенчӗ пулса ӗҫленӗ. Ну, ӗҫленӗ. Мана килӗшнӗ вӑл. Кайран шутлаттӑмччӗ, ну, ассистент ҫапла-ха та, но режиссер та пулмалла вӗт-ха. Виҫ ҫул ӗҫленӗ, тен, режиссер пулмалла. Ун пек шухӑш та пулнӑ ман. Кайран шутларӑм-шутларӑм та, театрах туртать мана. Ну, паллах, ӗнтӗ пирӗн чӑваш телевидени те тен ҫухатнӑ пуль, анчах та чӑваш театрӗ пысӑк пуянлӑх тупнӑ эсир унта таврӑннишӗн. Тавах. 2019 ҫул Раҫҫейре театр ҫулталӑкӗ. Театр ҫулталӑкӗ, ҫапла тӗрӗс. Унӑн пӗлтерӗшне эсир мӗнре куратӑр? Вӑл питӗ тӗрӗс тунӑ япала вӑл. Мӗншӗн тесессӗн театр вӑл питӗ кирлӗ япала. Ну, нумайӑшӗ, тен, театра пӗрре те пырса курмаҫҫӗ. Сахалӑшӗ пуль ҫапах та тесе шанас килет. Иә, иә, иә. Но театра пырса ҫӳрекеннисем те нумай питӗ. Театра ӑнланаканнисем, театра юратаканнисем. Вот халӗ эпир ак иртнӗ ҫулта хамӑр юбилея паллӑ турӑмӑр. 100 ҫула ҫитнине. 100 ҫул пурӑнать вӗт-ха чӑваш театрӗ. А кам тытса тӑрать ӑна? Паллах, пӑхакансем, куракансем. Ҫавсен юратӑвӗ тытса тӑрать пирӗн театра. Вот малалла ҫапла пултӑрччӗ теп. Турӑ патӑрччӗ. Ҫавӑн пек юратӑва. Николай Данилович, сире куракансем питӗ юратаҫҫӗ, сире, паллах, артистсем те ыттисем юратаҫҫӗ. Сире хӑвӑрӑн вара юратнӑ, килӗштернӗ артист пур-и? Пӗлместӗп, тен вӑл чӑвашсенчен, тен вӑл Раҫҫей, тен тӗнче шайӗнчи артистсем. Пур. Тӗрӗссипе пулнӑ. Шел пулин те пулнӑ. Паллах, уйрӑмах вот вырӑссен хушшинче, вырӑс артистсем хушшинче ай туртӑр. Эпна нихҫан та манмас. Мускавра пӗрремӗш хут куртӑм кино. Кинокартина «Председатель». Председательне вылять Ульянов. Эп артист, вӑл та артист, эп залра ларап, пӑхса ун ҫине. Вара эп калаҫайми пултӑм, чистый. Вот ҫавӑн пек выляма мӗнле май, мӗнле пултарать-ха ҫын. Ай, тур, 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 тур. Тӗлӗнсе, ай. Вот маншӑн вӑл гений Михаил Александрович Ульянов. Но шел пулин те ҫук вӑл паян. Ҫапла. Сирӗн килти библиотекӑра чӑваш ҫыравҫисем парнеленӗ кӗнекесем питӗ нумай теҫҫӗ. Чӑнах та ҫапла-и? Кам панӑ кӗнекесем? Питӗ нумай мар, паллах. Вот Терентьевӑн. Хумсем ҫырана ҫапаҫҫӗ, паллах. Ну, хумсем ҫырана ҫапаҫҫӗ. Пӗрре тата ытти кӗнекесем те пур ун. Мана ҫеҫ мар, вот Нина Ильинична та парнеленӗ вӑл. Ну, ытти чӑваш поэчӗсен кӗнекисем пур. Паллах, вот Хусанкайӑн Петр Петрович, вот эпир унпа ӗлӗк пӗр ҫуртра пурӑннӑ. Вот кайран эпир куҫрӑмӑр, вӑл унта юлчӗ. Ай, тӗлӗнмелле поэт вӗт-ха. Вот он, вот, ну, поэмӑсем те нумай ун, мӗн каласси ӗнтӗ. Куҫарӑвӗсем. Тӗлӗнмелле чаплӑ поэт. Сӑмах май, Ромео Джульеттӑна та вӑлах куҫарнӑ пуль. Вӑлах куҫарнӑ. Пирӗн театра пирӗн спектакле пырса курчӗ. Ой, тӗлӗнсе каймалла ҫын. Мон Тилли юррисем ятлӑ мӗн пур. Сӑвӑсем, ай тур-тур. Пӗринчен тепри чаплӑ вӗт-ха, ах. Вот тӗлӗнмелле поэт пулнӑ паллах. Николай Данилович, халӗ пӗринде чӑвашлӑх ҫинчен нумай калаҫрӑмӑр, чӑваш театрӗ ҫинчен, чӑваш кураканӗ ҫинчен. Чӑваш халӑхне малашра эсир мӗн суннӑ тата мӗн сӗннӗ пулӑттӑрччӗ? Вот ҫак хамӑрӑн чӑваш театрне упраса хӑварасчӗ. Вот халь каларӑмӑр вӗт-ха, паян кун ялсенче те ачасем вырӑсла калаҫаҫҫӗ, пӗчӗк ачасем. Ҫав мӗн патне илсе ҫитерме пултарать-ха вӑл? Паян вот ҫак 70-мӗш, 80-мӗш ҫулсемпе танлаштарсан иртнӗ пирки ҫав халӑх мӗнле ҫӳренине танлаштарсан паянхипе танлаштарма май ҫук. Ну, ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ вӑл театр куракансем хӑй патне килессе кӑна кӗтсе лармасть, театр хӑй те куракан патне кайма тӑрӑшать. Гастролӗсене ҫӳрени, тӗлпулусем ирттерни, калӑпӑр, пирӗн паянхи пек тӗлпулусенче каласа кӑтартни театр ҫинчен вӑл та пӗлтерӗшлӗ. Эпир те вӗсем патне каймалла, вӗсем те пирӗн пата килмелле. Вӑл ӗлӗкрен пулнӑ япала. Паллах, эпир тӑрӑшатпӑр мӗн вӑй ҫитнӗ таран. Но вот каян та колхоза, пӗр-пӗр колхоза или совхоза, ну, 20 ҫын, 16 ҫын. А ведь ӗлӗк мӗнле пулнӑ? Ай, тур-тур-тур-тур. Хамӑр театра сыхласа хӑварасчӗ, чӑваш театрне. Вот ҫавӑн пирки шутламалла. Пирӗн те шутламалла театрта ӗҫлекенсен, халӑхӑн та шутламалла, ҫӳлте ларакан ҫынсен те шутламалла. Мӗншӗн тесен театр вӑл чӑнах та пурнӑҫӑн ҫирӗп никӗсӗ. Паллах, паллах. Театр вӑл чӑнах та халӑх чунӗн эмелӗ. Ҫак сӑмахсене эп шутласа кӑларман. Ку каларӑша пирӗн паянхи кӑна Раҫҫей халӑх артисчӗ Николай Григорьев калама юратать. Тавтапуҫ сире, Николай Данилович, пирӗн паянхи тӗлпулӑва килме май та мехел тупнӑшӑн. Тавах сире мана чӗннӗшӗн. Ҫакӑнпа вара эпир паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Тепре тӗл пуличчен аван пурӑнӑр.